Boha do asli ni pardalan ni ulaon malua, dohot tardidi, tu dia do hasahatan ni tudutudu ni sipanganon? Na uli ma amang di sungkunsungkunmuna on, hualusi ma hombar di na huboto dohot na hujalo panuturion sian natuatua. Molo ulaon malua, ulaon tardidi, ulaon panabalan ni sintua, dohot ulaon siukuran angka na asing, on ma na nigoaranna ulaon parhuriaon na niadathon. Boasa na niadathon? Ala nunga be disi adong dalihan na tolu paopat sihalsihal. Nunga be disi na mardongan tubu dohot boruna, nang songon i hulahula, nang songon i dongan sahuta dohot angka na niontang ni hasuhuton na asing. Nah, tontu nasida be nunga be mamboan sipalas ni rohana na laho sipasahatonna tu na tinuju ni ulaon i. Isarana nunga be dipatupa tudutudu ni sipanganon, nunga be diboan dengke dohot ulos, nunga be diboan sipalas ni roha manang cindramata dohot angka na asing. Dipasahat ma on tu na tardidi manang na tu na malua i. I ma anggo na binoto. Jala ulaon sisongon on ndang adong ulaon sidua hasuhuton. Jala molo adong pe tu tulang dipasahat tudutudu sipanganon i, aha ma dohononta? Isarana molo songon menurut au, ndang tu tulang hasahatanna, ai ndang manggarar adat hita tu tulangta di angka ulaon sisongon on. Na molo tung adong pe na patupahon sisongon i, ba tahamauliatehon ma di hamoraon ni adatta i.